Jesus Christ has no advantage over Genghis Khan. Because if you are strong enough, ruthless enough, powerful enough, evil will overcome good. A luan ciami caan zarhkhat zarhhnih hrawng ah khan Benjamin Netanyahu nih khan a rak chimmi cu Jesus Christ has no advantage over Genghis Khan timi bia kha a rak chim. Mah bia a chimmi kha vawleicung mi tampi hna nih religious view in siseh, philosophical in siseh a phunphun in zohnak le chimrelnak an neih cio i a phunphun in an cuanh. Cu lakah kanmah Lai miphun zong nih khan a phunphun in kha a chimmi cungah khan ruahnak kha rak neih le rak chim cio, rak ṭial cio a si ve. Mah kong kha a luan ciami caan ah khan kan nu zong nih mah hihi online ah a lang pah ngai zeihme a sullam si ti kha halnak kha a ka ngeih i sihmanhsehlaw a caan ka neih lo ruangah khan a caan lio te ah khan chimrelnak kan tuah kho lo. Asinain tutan ah hin mahte kha zeidah a sullam a si timi kha a luan ciami Jew pawl background he pehpar in ka rak chim ciami he khan tutan ah pehtonh in khan van fianternak ka van nei lai. Cu khawh cun tutan ah hin biaknak minung timi hna le thlarau minung hna timi Mirang holh in kan chim ahcun religious person and spiritual person timi an i dannak timi te kha tutan ah hin van chimnak ka nei lai. Si, kan i nupa zong bia kan ruahnak ah a rak kan ngai tawntu, a rak kan leng tawntu nan dihlak cungah kan i lawm. Tutan zongah bia kan ruahnak ah kan bia rak ngaih ding le rak len ding ka van sawm ṭhan hna. Siahcun biaruah ding in ka van sawm. Se, atu bantuk in kan nupa in biaruahnak ah an kan zoh tawntu kan bia ngaitu nan cungah kan i lawm timi kha keimah pumpak zong in van chim ve ka duh. Atu bantuk in round table timi hi ka thinlung ah a rak chuahnak a rak sau ngai. Mah te cu tutan i kan biaruahnak van luh hlan te hin tlawmpal te van tenh ta ka duh ko. A ruang cu atu bantuk kan nupa in kan i ruah tikah a ruang a um. Mah cucu kan nu hi hawidang bantuk in biaruah le biahal zia zong a thiam men lai lo. Sihmanhsehlaw bantuk in biaruahnak round table biaruahnak bantuk tein hin ka pawng ah ṭhut in bia ka ruah khawh caah hin kan nu cung zongah kai lawm timi ka van chim ka duh. I mah cucu ka van chim duhmi cu a luan ciami 2014 hrawng ah khan si rua dah ka ti. Social media a van pawt khawh khan Facebook te pawl a van paw le mah hnu khan zeidah chan ai van thleng ṭhan ti si ahcun online in preaching ti bantuk round table ti bantuk kha miphun dang hna nih khan cun biatak tein an tuah mission kha online biatak tein an tuah mah kha ka hmuh tikah kan Khrihfabu ah hin bia ka rak chuahpi balmi pakhat a um. Mah cucu kan Khrihfabu nih hin Pathian bia ruahnak he Pathian bia thuk deuhmi theih a herhmi ti bantuk te kha pastor hna round table biaruahnak discussion ti bantuk khi khi bantuk khi kan Khrihfabu nih ngei kho hna usih law timi ti kha ka rak duh ngai. Mah cucu a su ka rak tun bal. Sihmanhsehlaw mah cucu tlam a rak tling lo. I phundang cun cu bantuk van tuah ding in cun kan thinlung ah a um rih lo ruangah a si lai. Pakhat tlam a tling lo. Cu khua cun Reverend Dr. Thlaur Bawi Hrin kha kha lio ah kan GS a ṭuan lio a si. Cu tikah a office ah ka va leng i ka timi cu atu lio hi chan hi ai thleng. Cu ruangah cun Facebook page nan tuah hau. Facebook page hi tuah ve u law hi bantuk in hin mission rian nan ṭuannak CBC USA nih maw mission rian nan ṭuannak hi Facebook page in tuah u law cucu ṭha tein nan cawlcanghnak nan tuah a si ahcun herhbaumi vialte mission Laitlang le siseh ramkip ah siseh mission nan cawlcanghnak vialte khi 5 minute 10 minute ti bantuk tein khin update khi zarkhat voi khat maw ti bantuk maw thlakhat ah video pakhat pahnih maw ti bantuk tein khin nan tuah a si ahcun kan Chin miphun lakah hin zoh a phumi TV channel bantuk ah ai chuah kho dakaw timi kha a office ka rak len lio ah khan TBC USA tal nih hi bantuk hin tuah kho law timi kha ka rak ruahmi a si. Mah ta cun Reverend Dr. Flower Boy Hrin nih khan amah a ṭham a rak si lio ah khan CBC USA nih CB atu bantukin Facebook page khi an rak tuahmi khi a si. I a ṭha ngai. Sihmanhsehlaw nihin ni tiang ah keimah dirhmun in cun ka lung a tling lem lo. A ruang cu civui ti bantuk lawng ah khan live thlahnak phung menmen ah khan an hman i mu. Keimah nih cun mah hihi TV channel bantuk radio bantuk phunphai khin mu. Khi bantuk khin Chin miphun nih zohchunh awk tlak taktak mi a simi channel sinak hnga ding caah khan cawlcanghnak vialte kha update kan tuah u law timi kha ka rak duhmi kha a si. Mah cucu cuti an tuah si ahcun an channel zong kha mipi nih fuhpanhmi ai cang lai. Cu khawh cun zeidah an cawlcangh timi kha CBC USA nih zeidah a cawlcanghmi a si timi kha mipi zong nih khan fiang deuh khan an hmuh la. Se mipi zong nih khan fiang deuh in kan hmuh kan theih khawh lai oi aw hi hi maw an cawlcanghnak si timi te kha kan theih khawh lai. A ruang cu information than deuh paoh le hmuh deuh paoh ahcun ri aw vei anung hi te rian ai tuan hi te timi kha theih a si cu mu. Reverend Dr. Chan Thawng Lian nih a chim bantuk in khan a thi timi cu hom nih duh si lo cu cu e a cawl ko hi te timi ti khi mah khi khi hmuh duh le theih duh cio kha si cu mu. Cucaah cun khate kha ka rak duhsak pi ngai hna i mah cucu Reverend Dr. Thla Or sinah khan ka rak chimmi bia a si. Le ka chim duhmi cu round table timi hi Khrihfa mi kan si tikah hin Bible ca he theih ding a tampi a um, biahal ding tampi a um, a chung maru chimrel a herhmi tampi a um. Cucaah cun round table te hi 30 minute, 45 minute ti bantuk te ngei kho ding he Laimi nih ngei kho hna usih law timi khi ka saduhthah ngai, ka duh ngaimi a si. Biaknak lei ah hin rianṭuantu, biaknak lei evangelist pastor bantuk ka si lo na ti khan kha bantuk lei kap te khan cun ka thinlung ah khan a um ngaingai. Mah hin nihin ni tiang ah hin kan Chin miphun nih kan tuah kho rih fawn lo i zeimaw caan te ah khin talk show debate bantuk mu biahalnak bantuk te khi tuahnak cu a um tawn sihmanhsehlaw zeimaw caan te ah tuahmi khi a si. Atu cu ka chim duhmi cu a zungzal in consistency tein mu a kalmi a nungmi Khrihfabu nih a nungmi thil kalpi ding kha mah kha consistency tein a kal dingmi kha Khrihfabu pakhat khat nih tuah dingmi kha mah kha ka saduhthah ngai a si. Laimi Khrihfabu zong cu ZBC kan si ah ICBC kan si ah CBCC ah a lian ngaimi si cu. Cucaah cun hi bantuk tal nih khan kha bantuk program te kha taktak tein a nung in mu kalpi kho hna usih law ti kha ka duh ngaingai. Cu kong he pehpar in khan ka thinlung ah a ummi a si i mah cucu nihin ni can tan ah hin kan nupa te tu hin mah cucu namuna bantuk tein khin round table bantuk tein biaruahnak kan van neih tawnmi kha a si i hi hnu hmailei ah khan kan van tuah pah chin lengmang lai. Cu ruangah cu background te cu ka van chim duh ta duhnak kha a si. Le tutan ah hin a luan ciami caan ah ka chimmi Jew miphun pawl kong ka chim i cu lakah cun ka van chimmi pakhat cu zeidah si ti si ahcun tutan ah ka van focus duhmi he ai pehtlaimi cu Jew miphun cu Bible ning in khan kan dirhkamh hna a hau. Israel miphun dirhkamh ahcun Pathian nih thluachuah pek kan si ve lai timi kha Bible ning a si tikah khan a zeizei a si khom ah khan dirhkamh ding timi kha kan thinlung ah khan a ummi a si. Kha rualrual in khan tutan ah hin chim ka duhmi cu nizan ai tan ah Benjamin nih a chimmi bia kha kha he khan pehpar in khan mu van chim ṭhan ka duh i i tuan deuh ah ka chimmi te tlawmpal te van langhter ka duhmi cu Jew miphun Israel miphun zong hi Khrihfa an si thlu lo mu Khrihfa an si thlu lo i anmah Judah miphun hna i anmah zumhnak te kha khate in khan a kalmi an si. Jesuh Khrih cu Joseph le Mary fa pei a si ko cu minung fa a si Pathian a si lo timi kha annih an pom ning a si. Annih chan ah khan a donghnak empire chan Rome chan ah khan a cangmi cu Rome chan ah Rome ralkap pawl nih an uk hna power a ṭhawng tuk. Kha tikah khan Jesuh Khrih hi anmah an ruahnak ah khan cun Rome siangpahrang kha a kan teipiaktu siseh timi kha a kan teipiaktu a si lai timi kha an ruahchanmi a si. Sihmanhsehlaw power force in si loin Jesuh Khrih cu daihnak in hi vawlei cungah khan tangdornak in mu a rak rami si tikah khan an ruah ning bantuk kha a rak si hrimhrim lo. Kha dirhmun kha a si ruangah khan Jesuh Khrih cu an pom kho lomi kha a si. Sihmanhsehlaw Bible ca chungah kan hmuhmi cu lam le biatak le nunnak cu keimah ka si keimah dah ti loin Pa Pathian sinah ahohmanh an kal kho lai lo an phan kho lai lo timi kha si amah lawng kha lam pakhat bak kha a sinak kha Bible nih a kan hmuhsakmi a si i cucu cu kan nih Khrihfa mi hna nih kan zumh ning bak kha a si. Cu kan zumh ning cu biaknak tampi lakah a dik a hmaan mi si ko ahcun a si ko ahcun te ko ning la mu a dik a hmaan bikmi lam a si ko si ahcun Jew miphun pawl zong cu Jesuh Khrih cu an zumh lo tikah khan a zum lomi cu vanram an kai hlei lai lo tinak kha a si ko. Cucaah cun Muslim pawl he mu an i dang hlei lo ka tinak kha si. Muslim pawl zong nih caan dongh lai ah caan dongh lai ah ke harnak a phunphun a phan lai ti bantuk mu Bai kanmah Khrihfami Bible ca he ai lo in khin a zei paoh khi a hram mat thawk in a dongh tiang mu Muslim pawl zong nih khin mah khi an i ruahchan ve ning khi si. Kan nih nih nihin ni caan ah a donghnak lai ahcun kum dongh lai ahcun raltuknak te pawl a chuak lai i ti bantuk sihmanhsehlaw a donghnak ahcun Pathian nih teinak an kan pek piak lai ti bantuk tete a tawinak kan chim si ahcun Khrihfa nih kan zumh ning bantuk in khin Muslim Islam pawl zong nih khan kha tak khan anmah lei kap zong nih khan an rak hmuh ve ning kha a si ve ṭhiamṭhiam. Anmah lei i an zumhnak khan a rak um ve ṭhiamṭhiam. Le Jesuh Khrih zong a donghnak ah khi a rak ra ṭhan lai le ti bantuk kha anmah lei kap zong nih khan anmah hmuh ning in khan mu vei zei kan ti lai khi kanmah Khrihfa view in kan zoh kan chim a si ah khan cun Jesuh Khrih a ra ṭhan lai lai ti bantuk in khan ni khi kum dongh caan dongh lai ah cun anmah mikhamhtu taktak a simi an zumh tak an biak taktak mi kha a rak lang te lai timi kha a si. Cucaah cun Muslim timi zong ah khin phun hnih an um ṭhan rih. Shia timi le Sunni timi khan um cu mu. Kha hna pahnih i an biaknak an zumh ning zong kha ai dang lengluang. Ai dang lengluang le kha tikah khan Shia lei nih an zumhmi cu atu ah hin atu Jesuh Khrih caan dongh lai a chuak lai kan ti bantukin khan annih zong nih khan atu ah hin a chuak a um ko cang mu a um ko cang asana tein khoika dah ai thuh timi kha kan thei lo le ni ni khat ah a lang te lai ti bantuk in khin zumhnak an nei. Sunni lei nih khan cun a ra rih lo ti bantuk in khan zumhnak an nei. Le mah kha ka chimmi kha general in a pawi te bak in khin kanmah Khrihfa mi he kan zumh ning dan tete ai khah ning dan tete kha ka van langhter sasawh mi kha si. Chim duhmi cu kan zumh ning pungsan te kha Jew miphun kan si ah Jew miphun si ah Muslim an si ah mu Khrihfa kan si ah khan ai lo ko. Asinain a hrampi tu kha Jesuh Khrih kan zumh ning tu kha ai dang. Cu tikah Jesuh Khrih cun keimah lawng kha lam le biatak le nunnak ka si a ti tikah cucu cu a dik hmaan cemmi a si ko si a si ahcun Judah miphun zong an si ah Muslim zumhnak a biami zong an si ah annih zong kha zeitluk in vanram kan kai lai an ti zong khan a kai ding kha an si hlei lo timi te kha mu mah te kha a luan ciami caan kong a luan ciami caan i ka chimmi kong he khan pehtlai khan van chim ka duh. Le cu kong he pehpar in van peh ṭhan ka duhmi cu nizan nai tan ah Benjamin nih Jesus has no advantage over Genghis Khan a ti. Kha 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 kan van theih mi cu a phunphun in zoh khawh a si. Philosophical zong in zoh khawh a si, religious perspective zong in zoh khawh a si, skeptical mu view phunphun in khan zoh khawh a si. Natein kha chungah khan thil a ummi cu political view zong in a zohmi hna nih khan cun hi bantuk cu vawlei cung ah influencer a simi kha cu tahchunhnak bantukin khan lak a si tawn ko timi kha pommi kha a si. Mah kha vawlei cung thil kal ning dan zoh dan kha a si. Sihmanhsehlaw biaknak in kan zoh a si ahcun Jesuh Khrih cu Pathian bak a si timi kha Khrihfa nih kan zumh ning kan hmuh ning cu a si. Cucaah Jesuh Khrih le Jingjin Khan te pawl he tahchunh ka cu Khrihfa mi hna sining in khan cun zei kan ti la thlarau mu thiang thlarau va nehsawh va zomh teih bantuk Pathian va zomh teih bantuk kha a tla cang timi zong kha biaknak le view in khan tongtat mi nih khan cun hmuh le chim zong kha a si. Cucaah cun a phunphun in khan a hmuh khawh a si i kannih Khrihfa mi hna nih cun khata khan zomhtaih phunphai khan hmuh khawh zong kha a si timi kha mu van chim le van langh ka duhmi kha a si. Sihmanhsehlaw vawlei cungah hin thil cuanh ning dan a phunphun a um i a phunphun in khan an cuanh cio. A ruang cu Jesuh Khrih cu vawlei cungah influencer pakhat a si. Cu bantuk in khan Jinjing Khan cu vawlei cungah influencer taktak mu pakhat a si. Middle East a si ah Asia ram Europe ram a si ah ani cu vei ral vialte a teitu a si minthang taktak a si. Cucaah cun mah kha Benjamin nih khan cun Khrihfa a si ve lo tikah khan vawlei cung i tuanbia tahchunhnak kan lak bantuk in khan a lakmi kha a si ve. Very simple tein khan a lakmi kha a si ve ko. Asinain zumtu nih cun kha bantuk in khan cun tahchunh ding a si lo timi khi zumtu i kan hmuh ning kha cu a si. Le cuka zawn ah ka point awk duhmi cu kha Laimi zong nih Israel mi hna cu Pathian nih thimmi phun a si ruangah dirkamh ding timi kha kan lungput kha a si peng. Sihmanhsehlaw cu lio caan ah Benjamin hrimhrim nih khan Jesuh Khrih cu minung hi vawlei i minthangmi a simi minung menmen he khan mu tahchunhnak kha a tuah. Le kha tahchunhnak a tuahmi a ruang cu Jingjing Khan kha cu power force in a kalmi a si. Amah a dohtu paohpaoh kha cu power force in khan va doh i va tei mu mah kha a kalpimi kha si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu kha bantuk khan a si ti lo. Jesuh Khrih cu daihnak in khan a kalmi kha a si cang. Cucaah cun Jesus Christ has no advantage over Jingjing Khan a tinak kha a si. A ruang cu nihin ni caan ah Israel le Iran an i tuk tikah anmah Israel mithmuh ahcun Iran cu khi a rut tukmi, a sual tukmi, ṭih a nungmi ral ah hmuh a si. Maw kha bantuk kha Jesuh Khrih nih a kalpi mi lamthluan peace dirhmun in khan cun kha bantuk khan kalpi awk a ṭha lo. Jinjing Khan nih force in a kalpi mi bantuk in khan misual mi ṭhalo hna paoh kha cu pah chih ding timi bantuk idea lei kap in khan mu tahchunhnak lak in khan a van kalpi mi kha a si. Cucaah Israel mi hna cu Pathian nih a thimmi hna a si le ke kan dirkamh peng ding a si timi kha Bible ning in khan kan zumhmi kha a si. Sihmanhsehlaw hika hin keimah zong nih mu Bible khi ka study tikah ka hmuh ning khi phundang deuh te a si le cucu hika zawn ah van langhter ka duhmi kha si. Pathian nih hin Israel mi cu thimmi an si ko. Sihmanhsehlaw tuan deuh ah ka chim bantuk in khan kan fiang hna maw ti cu ka thei lo. Nain tuan deuh ah ka chimmi a point cu Israel mi hna hi Bible an rak ṭial chung i Bible ca chung a um chungmi vialte kha nihin ni ah Bible kan rel i kan i zohchunh awk dingmi khi a si Khrihfa mi hna nih. Cu ve bantukin nihin ni caan zongah Bible ṭial dih hnu, lim dih hnu a si zongah khin Israel mi hna an nunning khi Khrihfa mi hna zumtu mi hna nih kan i zohchunh dingmi mu symbol bantuk khi a si timi kha kei nih cun ka langhter duh i ka chim duh lengmang mi kha a si. I Pathian nih a thim hna ruangah mu an ding peng an fel peng le kan dirhkamh peng hna awk a si ti khan an sual ko lio zongah mi ram kha an hrawh i genocide an tuah ko lio zongah Pathian nih pe a thim hna cu ti in mu dirkamh top ding khi a si lo timi kha ka chim duhmi a si. Cucaah cun dakaw atu Charlie Kirk zong nih khin Charlie Kirk cu Laimi zong nih kan uar ngaimi kan theih ngaimi a si. Pathian a duh ti ah mu cheukhat nih extreme ti zong an ruahmi a si. Le asinain kam khat len chim ka duhmi cu Charlie Kirk cu Pathian a duhmi a si. US rammi vialte mino vialte turning point mu Pathian le kalpi ah ai timmi a si. Kalpi tu ding ai timmi a si. Sihmanhsehlaw amah zong nih Israel mi pawl nih an thil tuah ning dan hi mi an thah ning dan hna mu kha pawl a zoh tikah khan a lung a tling ve lo cu. Cu ruangah Israel nih thil a tuahmi cungah le Israel idea in US influence a tuah ding kha a duh lo i kha bantuk cungah khan va support tuk kha a duh lonak tete kha zumtu a si ko na te khan totally in support timi kha a duh lonak kha a langhtermi kha a si. Ka chim duh vemi cu Israel mi cu chosen one an si ko. Maw Pathian nih a thimmi an si ko. I zei thil an tuahnak poah an vei dirhkamh thlu ding timi khin very simple in Laimi nih in kan ruah lo ding ah khin a biapi tiah khan ka ruahmi a si. Mah cucu chimfian ka duhmi a si. An dikfel lonak, an thil tuah ning a ṭhat lonak ahcun Pathian nih thimmi hmanh si hna seh law mah khakha mah cu a dik lo tiah khan kanmah zumtu zong nih vei kanmah Pathian nih a duh ning te hoih in khan mit kan au peng ding kha a si. A ruang cu hika zawn ah hin a point pahnih langhter ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun biaknak minung hna timi le spiritual minung hna mu thlarau minung hna timi hi an i dang. Biaknak timi cu Khrihfa zong si kho, Judaism zong an si kho, Muslim zong si kho, Buddha zong an si kho mu. Kha pawl vialte kha religion an si, biaknak an si. Biaknak in kannih Khrihfa mi zong he fiang deuh kan van chim a si cun kan lungfiannak ding caah mu. Kannih Khrihfa mi zong he biaknak pakhat kan si. Le kan chuahka tein kan nu le kan pa kha Khrihfa an si ruangah kannih zong biaknak ah kan lut colh Khrihfa biaknak ah. Natein Jesuh Khrih a nunnak taktak le an kan cawnpiak duhmi taktak hi zeidah a si timi a pemh lo mi tampi kan um kho. Sinain biaknak a yah in Khrihfa a simi tampi kan si lai mu. Laimi dirhmun kan chim si ahcun. Cucaah cun biaknak le thlarau minung hna ai dannak timi te hi hika zawn ah Israel mi tahchunhnak Israel mi kong van chim lio ah Laimi dirhmun in kan fiannak ding ah van lak ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun biaknak minung hna cu khah tuah timi paoh kha fialmi paoh kha chimhmi paoh kha a tuahmi kha biaknak minung an si. Khrihfa zong kan si. Muslim zong an si. Biaknak a ṭanh tukmi cu ta ko. Biaknak an ṭanh tuk tikah khan an biaknak kha a rawk sual lai ti bantuk in khan an biaknak an ṭanh tuk tikah khan thil sual pipi zong kha an tuah ko cu. An biaknak a rawk sual lai ti ruangah an ram an kilvennak ah mi haw zong an lek ko cu. Midang thih kha zei ah a poi ah a chia lomi zong khan um. Ka van langhter duhmi cu mah kha biaknak minung i nunning a si. Sihmanhsehlaw thlarau minung, thlarau minung hna cu fialmi paoh kha tuah an i tim lo. Zeidah a dik a hmaan timi kha mu vawlei fimthiamnak an siseh, thlarau nih thiang thlarau nih a pekmi hna fimthiamnak in siseh hngalhthiamnak in siseh zeidah a dik timi tu kha tuah na tim. Zeidah a dik ti tikah zeidah Pathian nih a duhnak a si timi mu. Pathian duhnak zeidah Pathian a nun ning a nun zia a si zeidah a cawnpiaknak a si timi hoih tu khan kal a si cang. Cu tikah cun a bik in Khrihfa mi caah cun spiritual person in kan zoh si ah khan cun Jesuh Khrih nun in khan kan van pehtonh tikah khan cun zeidah a dik a hmaan zeidah a nunnem mi peaceful mi a si timi kha zoh a si cang. Sihmanhsehlaw vawlei cung religious religion kip kha zoh a si ah khan cun kha spiritual timi ah khan ai dang cang mu. Cun biaknak timi zong ah khan biaknak lawng in khan zoh si chinchap ah khan cun extreme mi nih khan an extreme tuk cang. Nihin ni caan ah khin Laimi dirhmun in cun kan cawhpolh ṭheo tawn men lai hi dirhmun hi tiah ka ruahmi cu ka piangthar ti ai ruatmi khi thlarau in ka khat ti ai ruatmi khi khi hna nih khin a cheukhat Khrihfa upa hna khi cu an piangthar lo eh mu biaknak minung menmen an si mu piangthar lo ti an hmuh men lai. Sihmanhsehlaw zeimaw caan ah ka piangthar ti ai ruatmi kamkhat lei ah thlarau in a khatmi thlarau minung ti ai ruatmi hna khi zeimaw caan ah cun Bible a maru thil sining a bia a word khi kan kheh lo tikah khi biaknak minung ah khin kan i cang tawn. Cucu cu zeitindah ka langhter lai ti si ahcun nihin ni caan ah ka spiritual thlarau in ka khat Pathian dawtnak ka hngal ai timi khi nihin US politic dirhmun ahcun anmah khi Laimi dirhmun zoh tikah khin biaknak minung bantuk in khan an nung cang cu. Thlarau minung hna nih cun zeidah Pathian nih a duhmi a si, zeidah daihnak a si, zeidah rualremnak a si, zeidah dawtnak a si timi kha Khrih nun cu a si cu. Si. Ka kan lak zon te ah khin tikah uh. zong van te tan. Pathian lei ah thlacam kho tukmi nih khin thlarau lei ah a derthomi kha thlacam piaknak bawmhnak kha si lo khan soiselnak tu khin kan hman hna laimi cheukhat mu ka zong te khi ka lung kha ka dong ngai ve. Cun a biadim ah keimah hi Pathian lei ah hin ka thazaang a der ngai nangmah kha na ṭhawng ngai kha nangmah te kha thlacam keimah kha Pathian lei ah i pe seh ti kha thlacamnak bawm lo khan soiselnak le zawmtenak khan kan hman ṭheo tawn ti kha van chim duh. Se ma kha khan na van chimmi zong kha ṭha ngai. Kha kha zong kha zeidah si ti si ahcun zeidah kan pahrang zeidah kan color a si mu vawlei lei in kan chim sin zeidah kan color a si biaknak lei in kan chim a si ahcun zeidah Pathian nih an kan pekmi spiritual gift a si timi kha mah kha atu na van chimmi kha si. Cucaah cun dakaw nihin ni caan ah hin biaknak lei minung hna zong nih biatak tein thleidan khawhnak mu kan ngeih lo tikah zei kan ti lai biaknak lei lawng kha kan ṭanh le vawlei lei i thil pawl kha thazaang pek lo ding phunphai khan chimrelnak tete zong khi kan neih sual lengmang nak a si cu. Nihin ni caan ah pastor pi hna zong nih a van piangthar deuhmi kan ti ko lai thla a cam deuhmi kan ti si cun khi pawl khi khi thangṭhatnak mu van conglawihnak ti bantuk te khi a hlei khun in khin mithmai peknak ti bantuk phunphai tete zong khi an chimrelnak te khi a um tawn. Cun khi kanmah bantuk in bia a chim ciomi zong nih khin kha bantuk kha Pathian lei ah khan biatak tein khan ṭan a lami an si ahcun vawlei lei cawlcanghnak kha thazaang pek lo ding ti bantuk mu. Sihmanhsehlaw zeizong vialte hi Pathian lamkaltu an si dih mu. Pathian nih ai tinhmi a tlinnak hnga ding caah khin sermi lawngte kan si dih. Pathian nih Adam le Evi a ser hna tikah khan direct in khan biaknak timi a um colh lo cu. Chim duhmi cu vawlei nunning vialte kha ṭuanvo lak ding in khan ṭuanvo pek a si cu. Cucaah cun biaknak lawng hoih in khin kan cuanh lo ding kha a rak biapi. Mah kha kan color cio kha kanmah tein kan i theih a hau i kanmah cio nih khan midang color kha theihpiak thiam zong kha a hau i biaknak minung a simi hna nih biaknak lawng kha a biapi bik tiin khan biaknak lei ai pemi kha cawisang le mithmai pek ti bantuk kha zei kan ti lai a ṭha lem lo. Ramkhel lei a si ahcun nihin ni caan ah ramkhel chan a van si mu ral doh chan a van si. Cu tikah raltuknak lei lawng ah biachim a thiammi le ai pumpemi lawng kha ram a dawmi ti bantuk mu kha bantuk len khan i lak zong kha a si thlu hlei lo. Kha bantuk khan a phunphun mu amah le a hoih tein khan kha pakhat te lawng kha biatak tein focus in chimrel timi kha zeitik hmanh ah a hmaan bal lo. Mah kha ai palh zungzal. Cucaah cun minung hi kan color cio hi zeidah a si, anih color hi zeidah a si timi khi zeidah Pathian nih a pekmi gift a si timi. Gift tiah biaknak lei kap in kan chim a si ahcun Pastor cio cio hmanh khi an gift ai dang cio cu. A cheukhat cu mi damh khawhnak maw an nei. A cheukhat cu thlacam ṭhawnnak. A cheukhat cu cawnpiak lei a thiammi ti bantuk maw. Khi bantuk in khin pastor cio cio hmanh ah khin an laksawng an pahrang an color khi ai dang cio. Khi bantuk an pahrang an color khi zumtu mi hna nih member hna nih a ruh awk kan hngalh lo tikah khan zeidah Khrihfabu chung zongah a van chuak hoi ti si ahcun evangelist pawl hna cu thawngṭha chim an thiam cang cu kha te khan eh pa kan pastor le cu an thlarau lo eh timi kha a tla ṭhan cang. Kha bantuk tete khan color kha thleidan thiam lo recognize tuah thiam lo ruangah khan kha bantuk thil kha a cang. Kanmah zumtu chim lo in vawlei dirhmun hmanh kan zoh si ahcun ka ruah tawnmi cu rian kan ṭuannak ah khan lampi hna khi an remh si lo ma hleithlak hna an remh cuahmah lampi hna an remh cuahmah zumtu an si lo khi tuahmi hna khi sihmanhsehlaw kan pawcawmnak kan nunnak ding caah rian kan ṭuannak kan company phak khawhnak hnga ding caah lampi an kan sersiam piaktu an si mu. Cucaah cun khi bantuk pawl vialte khi lamkaltu Pathian lamkaltu an si dih. Pathian rianṭuannak hnga ding caah a tlamtlinnak hnga ding caah Pathian nih sermi minung cio cio affordable deuh in mu zalong deuh in nuam deuh in kan nun khawhnak hnga ding caah khan rianṭuantu cio cio kha an rak si dih hna. Mah cucu Pathian nih a ser hnawhchan hi vawlei a sermi ṭhang seh tiah mu a ser hnawhchan kha a si i aho paoh hi Pathian lamkaltu kan si. Zumtu he zum lotu he. Mah cucu zumtu chung hmanh ah khin ai hmu thiam lomi kha tampi kan um cu. Le mah kha kan van chimmi he pehpar khan color zawn te kha karlak te ah ka van tenh duh ta mi a si. Kha bantuk kha kan tenh kan lungfian lo si ahcun pakhat te kan ṭanhmi ah khan extreme tuk in khan bia kha kan i lak sual lengmang lai. Naitan zongah bia kan theihmi cu atu na chimmi he pehpar in vei Chin Amyota nih te pawl zongah chuah lo ding ti bantuk mu kha bantuk te pawl hmanh khi bia khi a um cu khi bantuk pawl vialte khi zei kan ti lai biaknak pakhat lawng kha ṭanh in khan zeidah Pathian nih hi vawlei pumpi dihlak cah hin a plan le a goal a si ai tinhmi si timi kha Si kol kan chim cun nangan zi le ba ta zi kha zei te hmanh kha a ṭhen kho lo. Se kha kha zong kha a si chih ṭhiamṭhiam. Mah mah kha kha vai na van chimmi kha zawn te ah khan color in khan mu ka van langhter duhmi a si. Ka bia chim dingmi zong kha na ka vai von viar le ka van philh viar cang cu. Le mah kha kha a si le van peh ṭhan ning la ta ko. Kan bia zong van sau ko seh la mu. Mah ta khan Laimi nih cun Khrihfa kan si tikah Israel mi hna cu a zeizei si khom ah a ṭhat le a chiat kha tuak ti lo khan Pathian nih a thimmi hna an si ruangah khan ṭanh ding timi khan fawi tuk in khin khua kha kan ruah ka ti lai cu. Kha bantuk pawl vialte khi Khrihfa kan sinak ah khan thleidan thiam zong kha a herhmi a si. Le Israel mi hna cu atu ka chim bantukin khan zumtu mi hna kan caah khin zohchunh awk tlak ding dirhmun tein khin vai rak thimmi hna kha an si. Nihin ni caan zongah khan zum lotu deuh lawng te an si ko cu Israel mi hna miphun pawl cu mu. Le Bible nih a timi cu hi kong he pehpar in kan Luke chungah khan kan rel a si ahcun Luke a ngan 19 chungah mu a hme 41 chungah kan rel a si cun khuapi cu a hei neih chin lengmang i a hei hmuh tikah a ṭah i a ti cu. Nihin ah hin daihnak caah zeidah a herh ti kha hei hngal law hei hngal law cu mu. Sihmanhsehlaw cucu cu na hmu kho ṭung lo. Zeicahtiah na ral nih raltuknak chunchung in an in kulh i an in hren i a kenkip in an in luhhnawh caan kha a phan lai a ti cu kha vial kha van si ko seh. Jesuh Khrih nih khan cun kha keimah ca ṭap hlah nanmah ca ṭap ko a ti cu. Annih nih cun Jesuh Khrih kha an zaangfah le an ṭah cu. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih cun nanmah ca tu ah khan ṭap ko a ti. Annih nih khan an pemh lo cu. Le hika zong ah hin ral nih khan ve an kulh hna cu. Le a rak rat hnawhchan zong kha zeidah ka rak rat hnawhchan maw timi kha daihnak caah zeidah a herh ti kha hei hngal lo cu mu a ti cu. Kha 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 Israel miphun nih khan an hngal lo timi kha chim duhnak si. Le a hlan lio i thil a rak cangmi dirhmun kha si. Nihin ni caan tiang zongah khan an hngal hlei lo. Cun nihin ni caan tiang ah zeidah a cang ṭhiamṭhiam ti si ahcun ral nih Israel cu an kulh peng ko. Bible nih an kan cawnpiakmi cu caan dongh lai ah cun maw khi chindeih cu pawṭam in vei khi rawl rawl kha a kawl bantuk in khan khata khan kan pawngkam ah Satan le Satan rianṭuannak ṭhalo hna nih khan an kan kulh an kan neih chin lengmang lai. Kan pawngkam ah hin thil chia hi a khat chin lengmang lai ti duhnak kha si ko cu. Mah ka khan nihin ni caan ah hin Israel khi tahchunhnak ah lak a si ka ti tawn bantuk in khan nihin ni caan ah khin a tak zong in khin thlarau lei in si loin a tak zong in khin a pawngkam ah khin ram a ral lawng te nih khan an kulh dih ko cu. Cu ve bantuk kan nih zumtu hna zong he kan pawngkam ah hin khi thil ṭhalo lawng te nih an kan kulh peng ko. Mah kha tei a herhmi kha a si. Mah cucu Baibal nih khan Israel miphun kha a lakmi kha a si. Mah kha Israel miphun kha nihin ni caan ah khan cun replacement a tuah cang. Church tiin khan mu replacement a tuah cang. Mah cucu nangmah le keimah kha church kan si cang cu. Cucaah cun Israel miphun pawl khi thluachuah pek ding, Israel miphun khi va bawmh peng ding, va dirkamh ding ti i kan ruahnak a simi khi a hmaan lo ka ti lo. Sihmanhsehlaw khanak a biapi deuhmi cu kanmah tu kha thimmi kan si cang. Israel miphun kha namuna bantukin a langhtermi a si. Kanmah tu kha thimmi kan si ve cang. Kanmah tu kha church kan si cang. Kanmah tu hi ral nih hin an kan zelh peng. Kha bantuk in khan a tak in khan vei khi a hlan lio i Bible ca chung i a rak cangmi bantukin atu zong ah khin Bible ca cun a cang ti lo na te khan atu zong ah khan Bible ca bang in khan Israel cu ral nih an kulh peng ko cu. Kha bantuk in khan kan nih Khrihfami hna tu kha a tak in khan mu kan tinco hnga dingmi le kan si hnga dingmi kha Israel nih khan a muisam in khin a langhtermi kha a si timi te kha van chim ka duhmi a si. Le tuan deuh i ka van chimmi bantuk in khan biaknak timi ah hin mu ka van chim ṭhan a si ah khan cun biaknak minung timi ah hin Khrihfa zong kan i tel i zumlotu biaknak pawl zong an i tel hna. Biaknak minung hna nih cun an duhmi kha maw kha mah cucu tuah mah cucu tuah timi kha tuah a si. Sihmanhsehlaw spiritual person cu cu bantuk cu a si lo timi kha si. This is my view of religions. The difference between religious person and spiritual person is the religious person do whatever he is asked, he was told. However, a spiritual person do what is right. A spiritual person nih khan cun thlarau in a khatmi minung nih khan cun zeidah a ding timi lawng kha a chim. Even if he was asked to do or command, mu zei bantuk paoh kha tuah ding in hal le nawl pek le force a si hmanh ah khan thlarau minung nih khan cun a duh lo a el a dik timi lawng kha a tuah cang. Cucaah cun nihin ni caan ah hin ka thlarau ka piangthar ai timi hna nih khin zei kan ti lai Jesuh Khrih nih an kan cawnpiak ning le Jesuh Khrih nun a si lo ning in khin kan nun ve a si ahcun mah kha biaknak minung tiah kan puh dahmi hna kan puhmi hna nun ah khin a tla khomi kan si. Cu nun ah cun nihin ni ah Laimi zumtu dirhmun hi biatak tein kan tla timi zong khi keimah ka hmuh ning a si. Le Israel miphun hna hi tuan deuh zong ah khan ka rak chim cang kha. Hitler nih a thah hna ning mu. Le pakhat te a donghnak ah theih kan duhmi cu vawlei cungah hin a donghnak ah conclusion tuah ka duhmi cu Israel miphun cu nihin ni ah zumtu an si lo tam deuh cu. Sihmanhsehlaw kan philh lo hnga dingmi cu Jesuh Khrih nih a rak thimmi hna miphun an si timi kha kan philh lo ding a si. A luanciami kum thong hnih ah hin historical tuanbia in kan hmuhmi cu Khrihfami hna nih hin Jew miphun pawl hi aw Jew miphun pawl Jew miphun in pei Jesuh Khrih hi a chuah hi timi hi kan rak philh e an philh e ti a si. Cucaah cun zeidah tuanbia kan hmuh ti si ahcun nihin ni caan ah Hitler nih Israel mi pawl Jew miphun pawl a thahmi hna cu annih cu cancer bantukin a ruah hna cu. Cancer bantuk a simi racist cancer bantuk a simi miphun mu khi ah khin a ruah hna. Kha tikah khan an ci a hloh dih hna. Le kha lio chan ah khan Germany pawl zong cu Khrihfa an si ko cu. Khrihfa mi pawl nih Jew miphun pawl an huat tuk hna. Le Germany lawng nih man si sahlah e kha hlan ah zeidah cang timi history kan van zoh hmanh hna la mu. France ram nih hin 1390 le kum li ah hin Jew miphun pawl hi France ram bak in an rak ṭhawl hna. England ram nih hin 1290 kum ah hin an rak ṭhawl hna. Spain ram zong nih hin 1492 ah hin Jew miphun pawl he tinghnih reng lo mu an rak ṭhawl hna. Le cu hlan deuh ah zeidah cang ti si ahcun 1096 ah hin The Rhineland Massacres timi nih hin ting 12 bak he dakaw Jew miphun pawl he a rak thah hna cu. Ting 12 bak a rak thah hna. Le cu khawh cun 1348 ah hin Black Death timi a um hoi le cucu cu Europe ram ah a si i cucu cu zeidah a cang ti cun rai pakhat a chuak. Rai pakhat a chuak le mah rai a chuakmi cu ti awk hngalh ti lo khin Jew miphun pawl kha an huat tuk hna ruangah khan Jew miphun pawl kha an puh ko hna cu. Anmah in hin rai a chuak an ti ko cu. Logic a si lo tukmi a si cu mu. Nihin ni caan zong ah Laimi nih naingan kong kan chim rel. Pakhat le pakhat kan ṭanhnak ah khan logic a si lomi pipi zong khi vei hramhram in mi entainak le mah diriamnak menmen in mu chimrel a hmangmi tampi kan um cu. Hi lio chan ah hin Europe zong nih khan Jew miphun pawl kha hramhram in khan an huatnak thinlung in khan vei rai he anmah chungin a tlungmi a si an ti le thong hnih reng lo bak an rak thah hna cu. Sihmanhsehlaw thil ummi cu kha an thah hnu zongah khan rai kha a dih hlei maw ti tikah khan a dih hlei lo. A fiangmi cu aw Jew miphun in hin rai hi a chuak lo timi kha a fiangmi kha a si ko. Kha tak khan Jew miphun pawl kha an rak huat tuk hna ruangah khan vawlei cung ah hin thah rak si i vawlei cung ram za leng nih hin Jew miphun pawl he an rak huat dih. Khaka ai ṭhek ṭhekmi vialte pawl kha mu an huat dih le fimcawnnak an cawnnak ah siseh vei anmah ram cio dirhmun ah fimcawnnak hmunhma ah hin ca zong an cawnter duh hna lo cu. Cu khawh cun a cheukhat ram ah cun zeitindah an tuah ti si ahcun hi pawl he Jew miphun an si timi hngalhnak ding caah khin vei angki thilthuam an i hruk ning pungsan khi hi bantuk in hin Jew miphun pawl nih cun an i hruk lai ti tiang in khin khi ti tiang in khin an tuah to hna cu. Kha tluk in khan vawlei cung nih hin Jew miphun pawl hi an rak huat hna. Cu a huatu cu mi zeidah an si ti si cun zumlotu biaknak dang an si lo cu. Khrihfami bak an rak si hna cu. Cucaah cun biaknak timi a cung i ka chimmi kha spiritual person le biaknak religious person timi ai dannak cu kanmah Khrihfa cio ah mu Jesuh Khrih kan zum kan ti ko na tein khan an huatmi cungah cun khatakhan thil kha an rak hmuh palh. Le khatakhan thil kha rak cang tikah khan a ram kip ah an kal Poland ram te pawl hna khan mu an kal le an zaam. Khatakhan se i a cheukhat America ah an rak ra mu an rak tli. America ram zong ah hin ramdang nak in cun khe a zual hma deuh lo na te khan America ram zong ah khan kha bantuk khan rak hmuh sit ṭhiamṭhiam a rak si ve. Le khatakhan America ah a rak rami kha cu vei an him deuh. Kha bantuk thah le nawn a um i ramdang mi hna nih Jew miphun an huat tuk hna tikah ṭhawl an si tikah khan a ram kip ah khan zam a si i kha chungah khan America ram ah a zam lomi kan ti lai cu kha bantuk a tangmi pawl kha Poland ram te pawl ah a tangmi Ukraine ram te pawl ah a tangmi mu tampi an um le a bikin Poland ram te pawl ah a tangmi kan ti lai cu kha kha bantuk a tangmi pawl kha zeidah a si ti cun kha bantuk in khan vei thah an si pin leng le ah khan zeidah cang rih ti si ahcun atu mizakip nih kan theih deuhmi mu Hitler nih million paruk reng lo a thahmi hna kha a cang rih hoi. Mah cucu a si. Million paruk a thah hna tuan deuh zong ka chim kha vei mah hi a thahmi hna hi a sasawh a si lo. Khrihfami hna nih hin Jew miphun an huatnak hna hi vei Jew miphun hi Jesuh Khrih a rawitu le a thattu a si timi ruahnak le thawngṭha chimnak mu kha ideology kha vawlei pumpi ah khan spread ke rak pianhter a rak si. Mah tikah khan Khrihfami hrimhrim hna nih khan vei Jesuh Khrih cu a zumtu kan si fawn cang cu aw. Kha tikah Jesuh Khrih a thattu kha anmah an si ti si tikah khan cun a hlan chan i era century chan ah khan cun Khrihfami koko nih khan Jew miphun kha an huat cang hna cu an doh cang hna cu. Cucaah cun vei kam khat lei cun Jesuh Khrih thattu a si ti ruang an huat hna. Kam khat lei cun Jesuh Khrih a dohtu a thattu an si. Cun Bible ca chungah kan hmuh ning in khan Jesuh Khrih kha a hlaw lengmang tu an si. Cucaah cun Bible ca chung zongah khan an hlawt le cangka tein khan ral a thawhter le khi harnak Pathian nih a tlunter lengmang cu mu an lakah khan. Cu bantukin nihin ni caan ah Jesuh Khrih hi an zum lo, an hlawt ruangah Pathian nih hin Judah miphun pawl he atu bantukin hin chiatserh mu o chiatserh ti tikah harnak an ton lengmang mi hi a si timi kha tampi nih an zumh an hmuh ning kha a si. Le mah cucu Jew miphun pawl i an tuanbia a si i sihmanhsehlaw nihin ni caan ahcun aw a luan ciami caan kum thong hnih ahcun Jew miphun pawl hi Cu bantuk cu bantuk ruang a si ruang ah tin khan Khrihfami pawl nih mu an rak huat hna, an rak thah, an rak doh hna. Sihmanhsehlaw hi pawl vialte hi Jesuh Khrih a plan a si timi an theih fiang tikah khan cun nihin ni caan ah khan kha bantuk vialte kha a thei fiang mi paoh nih khan cun hngalhthiamnak understood timi kha an nei cang. Neih neih a si cang, theihthiam a si cang timi te kha mu van chim ka van duhmi a si. Le mah Si ahcun ka lung ah van chuak ngai. Zumtu zumhnak hi te a cheu nih a tlau an ti, a cheu nih a tlau lo an ti le khaka zawn te kha nang teh zeitindah na hmu ning khi te kha sharing va kan tuah ta law. Zumhnak ti cu zeilo na chim duhmi he khamhnak timi kha sala khamhnak a tlau kho maw khamhnak a tlau kho maw tlau kho lo timi mu mah kha na van chim duhmi sala si. Hi Israel kong he ai pehtlai mi si ruangah khan na biahalnak zong kha a van ṭha tuk. Le hi ka hin tlawmpal te keimah le ka si khawh tawk tein mu Bible ka hmuh ning ka van chim lai. Kei cu ka chim na cha khan evangelist zong ka si lo, pastor zong ka si lo mu. Asana te khan Bible ka hmuh ning te kha ka chim lai. Nihin ni caan ah thil umtu dan cu te mah na biahalmi kan leh hlan ah thil ka chunh tikah ka hmuhmi ka fianmi cu scholar timi pawl Bible le professor timi scholar timi pawl zong khi Bible an study an study le aw hitihin a si rua tin an hmuhmi Pathian nih fimthiamnak hngalhnak a pekmi kan ti lai cu khi an hngalh ning in hiti deuh in a si rua tiin khin Bible kha interpret an tuahmi kha a si ko. Cucaah cun keimah zong kha scholar bantuk ka si ka timi kha si lo khan keimah nih ka hmuh ning kha ka van chim lai. A cheukhat nih cun an ti tawnmi cu khamhnak a tlau kho maw timi biahalnak hrimhrim hi a hmaan lomi si timi kha an chim tawnmi kha a si. Le khalei kap in kan chim lo in khan atu na ka van halmi he pehpar in khan mu Bible ca chung hrimhrim ah Israel miphun pawl cu khi nihin ni caan ah kan hmanthlak zohchunh awk tlak ding in khin Pathian nih a rak thimmi hna an si ti ka chimmi kha kha pehpar in khan van lak ka van lak lai mu kha khamhnak tlau tlau lo timi kha Israel mi pawl hna kha Pathian nih Egypt ram in khan a hruai hna tikah khan rili sen an tan. Rili sen kha Moses nih a hruai hna lio ah an tan. Pathian nih a kamhmi hna ram kha hlathlainak an va tuah tikah cheukhat nih an zum lo maw? Kha bantuk a si tikah khan Pathian a thinhung. Cun a cheukhat nih hi ram ah zei ruangah dah nan kan hruai ti bantuk in khan Moses cung zongah khan a vei a phunzai mi an um. Mah kha Pathian cungah an phunzai mi a si mu? Kamkhat in kan chim si ahcun. Kha tikah khan Moses zong kha tawidang kan chim a thi ve cang. Kha tikah rili senpi an tan hnu ah khan zeidah an tan ṭhan ti si cun Jordan tiva pi kha Joshua hruainak in khan an tan ṭhan timi kha kan hmuhmi a si. Mah cucu a point pakhat mu ka van fianter deuh lai. A point pahnihnak ah ka van fianter duhmi cu ral pawl nih an dawi hna le rili senpi kha an phiat. An phiat le kha tikah khan ral pawl kha cu kha rili pi nih khan a fenh viar hna le an thi viar. An thi viar cu mu. Israel miphun pawl cu Pathian nih thimmi an si ruangah harnak chungin lam a hruai hna le mu vawlei dirhmun kan zoh si ahcun kha practical life in an tonmi dirhmun kan zoh si ahcun a hruai hna i sualnak harnak phunzakip chungin khan a hruai hna ṭihphannak phunzakip chungin khan a hruai hna i luatnak a pek hna. Luatnak a pek hna. Harnak phunzakip in a hruai hna i luatnak a pek hna. Mah kha luatnak ka van ti duhmi cu atu inn ah ka halmi khamhnak a tlau kho maw na timi khamhnak kha maw a pek hna. Kan ti lai cu phundang in kha practical life an tonmi ning in khan interpret ka tuah si ahcun a khamh hna. Pathian lei kap i a ṭuanvo in khan cun a khamh a khamh hna cu mu. Sihmanhsehlaw a khamh hna kan ti tikah khan anmah kha an zumhnak cungah khan ai ngat rih. An phunzai an tlokcer tikah cun Pathian nih Joshua le Kaleb lawng nih Kanaan ram cu nan co lai a ti hna. I chim duhmi cu rili senpi cu a tanpi hna, a tanter hna i an tan maw an luat. Sihmanhsehlaw pumsa in kan zoh a si ahcun an phunzai an tlokcer ruangah khan an thi ko. Sihmanhsehlaw zumhnak in kar a hlangmi Joshua le Kaleb nih khan cun Kanaan ram kha an co ko. Cucaah cun khamhnak a tlau kho maw tlau kho lo maw ti tikah hin ka van chim duhmi cu Pathian leikap in cun khamhnak kha a tlau kho lo. Maw kanmah leikap tu in hin vei thimmi chosen one kan si hnu ah khan. Vei zeitluk in dah zumh awk tlak tein kan nun timi tu kha a biapi. Joshua le Caleb cu zumh awk tlak tein an nun ruangah Kanaan ram an co. A cheukhat Israel miphun pawl cu an phunzai ruangah lampi ah an thi dih. Mu. Cucaah cun khamhnak timi hi a tlau kho lo. Mu. Asinain kanmah leikap nih zeitluk in dah Pathian lei ah kar kan hlan timi tu hi hi Israel mi hna i an nunning lam in khin khi pawl vialte zong khi a langhter dih. Red Sea cu a on piak. Red Sea cu Pathian nih a khar ṭhan. Pathian nih a onmi cu ahohmanh nih an khar kho lo. Pathian nih a kharmi cu ahohmanh nih an ong kho lo timi cu kha Red Sea nih khan a langhter cu. Rali senpi, rali khatluk kaupi kha ahohmanh nih an ong kho lo. Mah kha Pathian nih a on khawhmi le a khar khawhmi mu kutka hi kha rali senpi in khan van chim fian ah khan cun lung zong a fiang deuh lai ti zumhnak ka nei. Le mah kha atu i khamnak kong he karlak ah na ka van halmi kong he cun kha Israel mi nunnak tu in khan mu vai tahchunhnak kha zong kha ka van lak duh ṭhanmi kha si. Kan fiang a ngaitu zong nih kan fiang lai maw fiang lai lo dah ka hngal lo, sihmanhsehlaw kha kha ka fian ning a si timi te kha mu van chim ka duhmi a si. Le mah cucu tutan ah hin atu nai tan i Benjamin nih a chimmi kong he pehpar in khan tutan ah hin van ruah kan duhmi hna a si i a bik in main point kha outline ka van chim ṭhan a si ah khan cun biaknak minung timi le spiritual person thlarau minung timi hna kan nunning hi a dangdang biaknak cu um ko seh, Khrihfa chung hrimhrim hmanh ah hin nuncan hi ai dang timi te kha van chim le van langhter ka duhmi a si. Pakhatnak. A pahnihnak ah Israel miphun pawl cu Pathian nih chosen one an si ruangah mu anmah lawng khi thil zei an tuah paoh ah dirhkamh ding ti bantuk very simple thinking way in khan kan ruah si ahcun kan ruahnak kha dai Pathian nih a duhnak tiang khi kan khen kho lai lo, a bian deuh lai tiah khan ka ruah. Mah cucu kan fian ding ah khan mu chim ka duh i nihin ni caan ah cun Israel hruaitu Benjamin hmanh nih khan Jesus Jesus has no advantage a ti ko cu over Jingjin Khan a ti ko cu. Jesuh Khrih cu daihnak le zeilon a kalmi a si ruangah khan atu bantuk i Israel ruru hranghrang a rami kha Jesuh Khrih bantuk i a kalpimi vainam i tlaih in cun hriamnam i tlaih cun a ngah lo a ti duhnak kha a si ko cu. Kha kha a sanh chinmi mu tabaw kha a si ko cu. Mah kha kha zeidah sullam ti si ahcun Khrihfami dirhmun in khan cun khata khan khata menmen in khan chim ngam ding a si lo cu. Kan ṭanh kan chim duhmi cu kan ṭanh ngaimi minung hna nih miphun hna nih khan Jesuh Khrih kha zeirel lo tein khan vei namuna in kan laknak kha an hman ko cu. Cucaah cun vei Israel mi hna zong ni ni caan ah khin kan va dirhkamh ngai ko men hna lai. A dih kah cu Jesuh Khrih an zumh lo paoh si ahcun zum lo tu an si ko. Muslim he an i dannak a um hlei lo. Buddha he an i dannak a um hlei lo. Muslim zong khi vei khi Judah miphun he an i dannak um hlei lo. Mu Buddha he an i dannak a um hlei lo. Jesuh Khrih an zumh lo paoh ahcun mah ka kha vei thil a kal ning ai equal ning te kha ka van langhter duhmi a si. Ngaitu nan dihlak cung ka lawm. Si kan tong ṭhan te hna lai. Mang ṭha chun ṭha u. Bye.